Nawr, wi wrth y modd yn ystod ar bwys y tân yn edrych ar y teledu gyda glasur bach o win a bisgedi Sawrus caws. Nawr, mae'r bisgedi yma yn rhwydd iawn i wneud, a mae digon o amser ydych chi'n neud rhain cyn bo chi'n ystod lawr i wylio Dolig Dudley ar nos Fercher ar S4C. Iechyd da. Nawr, cam cynta, yw wneud y toes. Ac yn syml iawn, mae popeth yma mewn i prosesydd bwyd. Mae hwn yn ryseit bach cyflym. Blawd, caws digratio a menyn. Ac i roi bach o gic i'r bisgedi yma, cayenne pepper a powdwr mwstad. A chydig bach o ddŵr a chwirlio'r cyfan nes yn does. A dyna ni. Mor syml yna. Nesa, i rolio fe a i siapio fe. Dweud y gwir, beth sydd gyda ni fan hyn yw fersiwn Sawrus o shortbread. Yn ysgafn ac yn flasus tu hwnt. Ac am bod i'n ddolig, dwi am ddefnyddio siapio bach nadoligaidd. Boed yn ser, coedolig neu glychau, unrhyw beth a wedi gwir. Ei rhoi ar din pobi, a'i brwsio gyda melynwy, ac i'r ffwrn am 20 munud. Nawr, na chi rwydd. Cofiwch wylio Dolig Dudley nos Fercher y 4 ar 15 o Rhagfyr am 9 o'r gloch ar S4C ag S4C Click.